Ĩkundi ya kĩũteti ya Linda Mwananchi nĩyatambũka kaundinĩ ya Homa Bay kũendeea kwĩkũnĩa maleve. Atongoi aya matongoew'a nĩ seneta wa kaunti ya Ilovi Edwin Sifuna nĩmambĩĩisye ndambũka yoo kĩsionĩ kya Nyandiwa, na vala mambĩĩe kũsiĩĩwa nĩ mbũlĩli ila syĩvingĩte malelũ. Maineena nthĩnĩ wa mbũmbanĩo ithi sya wanda, atongoi aya maweta kana mena aki ya kũtambũka kĩla kĩsio kyonthe vaa nthĩ ya Kenya mateũsiĩĩwa nĩ mũndũ. Vala mamakũlya ene nthĩ kũkwata mbau Linda Mwananchi nzikaĩonĩ sya kwosa ũtongoi wa nthĩ ya Kenya. Mwaka Mweũ nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Ĩkundi ya kĩũteti ya Linda Mwananchi nĩyaendeea kwĩkũnĩa maleve kaũntinĩ ya Homa Bay. Seneta wa kaũnti ya Ilovi Edwin Sifuna aitongoesya ene nthĩ na atongoi ndambũkanĩ ĩno, na ĩla masaa ma kĩokonĩ yĩkũmbĩlĩtwe nĩ ithokoo. Mimi ndio Sifuna. Kwanza nataka niombe msamaha, tumefika kama tumechelewa. Walisema hatuwezi kuingia Sindo. Na lakini nataka mseme wasikie hapa ni wapi. Ati hapa ni wapi? Tumefika, hatujafika? Sindo mnasemaje? Ati mnasemaje? Mutatembea na sisi? Atongoi aa maineena na wanda nĩmaendeea na ũmakusĩĩsya ekali ma kaũnti ĩno makwate mbau ĩkundi yĩĩ ya Linda Mwananchi kĩthitonĩ kyoo kya kwosa ũtongoi wa nthĩ ya Kenya mwakanĩ twathi. Walituambia hapa Homa Bay, kwa sababu muko ndani ya broad base, barabara zote zimewekwa lami. Bwana, tumekula vumbi leo, tumekula vumbi sawasawa. Kumbe huku, wakati watu ya Olkalou wanapewa vitu mzuri mzuri, kila mtu anatoka na transformer, kila mtu anatoka na mtungi ya gas. Nyinyi mnakula vumbi tu kama sisi kule Western. Hakuna tofauti yoyote ambayo mumeona ndani ya hii serikali. Lakini tunaambiwa yule mweka pesa ya Kenya inalala hapa Sindo. Nyinyi mumeona hiyo pesa? Nyinyi mliambiwa mtapewa kazi hapa milioni 1 kila mwaka. Mliambiwa, hamkuambiwa na Ruto? Mliambiwa, hamkuambiwa? Wangapi hapa wako na kazi? Ndongoi ithi nĩsyavũthĩĩsya ũtongoi wa silikalĩ ya President William Ruto, maiweta kana no silikalĩnĩ ĩno vala mbũlĩli sikwatĩte ĩvuso na kĩwanza kya kũmanyamasya ene nthĩ. Olkalou wakipewa viatu, hapa Suba, hapa Homa Bay, unapewa rungu. Olkalou ukipewa boat, na hapa tuko na bahari. Kule Olkalou hakuna bahari. Walipeana boat, saizi wanawatengenezea meli. Na hapa Nyandiwa, instead of kupewa boat, unapewa nini? Aa nĩmathana kũĩkĩĩthya kana President William Ruto nĩwenũka ũnyuvaninĩ mũnene wa mwaka wa 2027. Hakuna kura ya Kasongo kule Pwani. Tumeenda Western, hakuna kura ya Kasongo kule Western. Tumeenda mpaka Umasaini, tumeenda Kisumu, hakuna kura ya Kasongo huko. Kuna wakora wachache wanadanganya Ruto ati hapa Sindo ndio kuna kura ya Ruto. Nataka mtuambie leo, nataka mtuambie leo, Sindo hapa kuna kura ya Ruto? Pale juu kuna kura ya Ruto? Taxes! Higher taxes! Mapendeleo! Mapendeleo! Mauaji! Mauaji! UDA! UDA! Kasongo! Kasongo! Ndilivoti ya Vilingi wa Mauvoo nĩtawa Mwaka Mweũ.